takıp papası mıyım? Papası mıyım? Mamasını gülüğünün çoğun. Dünya sorumluyum, yeni son çiğinler gelinizde. Bir miyim ona kısıkın? Please, mamam ben. Bir anda ne buladın mı? Öt bir prizler sonunda belirseniz. Ayu sana. 81 yılı үйленген жыл. Мына тойдың куәләре отыр, бір қол соғып қойыңыздар. Мына Бекзат мына сабат. Сау бол. Өзі 59 жылғы ағаларды ойлап барасам, бір үштердей қалған екен. Дұрыс па Сергей аға? Үштердей ғана қалған екен. Орталарыңыз азаймасын. Сол 81 жылғы тойдың куәсі. Сол кезде шашы бюро-бюро болған Сергей отыр менің жезден бір қол соғып қойыңыздар. Мен ойлап тұрмын енді әуелі ең кішкентай үштен немесе төрт бала. Иә, төрт ұл деп маған Андрей ағам айтып кетті. Үйде төрт үш бала дегенге бере саламыз ба? Дұрыс, дұрыс. Мамасының туған күні. Бәріміз отырақ, Құдайға шүкір етті, мал баланың шейліктар бар. Мен бұл шаңырақтың әулеттің құда-құдағайларын ортаға шақырайын. Енші балыңыздар, қазір билеуге дайындалыңыздар. Құда-құдағай, құда-шаң-құдағалдар. Құда-құдағайлар, Бәдима құдағай, Бейбіт Дәния, Гүлшара, Дархан Бәдима, Айтшан Жамсылу, Жарқынай, Мұрдәулет Арайлым, Артур Арайлым, Артур Ерсултан Сәуле, құдағайлар, құдаша құдағалдар қайдамыз. Қош көрдіңіздер! Еркін Жанат, Асқар Анар, Алмас Жанат, Байырмыр София, Мереке Айгүл, Мұрат Гүлзейдеп, Аманбек Майра, Бекзат Айгүл, Қанат Гүлнар, Жасла Жазира, Құмар, бұл көршілер ортаға келсін. Қош келдіңіздер! Жақсы той жұрқауын құдағай, мына бүгінгі күні болып жатқан тойларыңыз құтты болсын. Енді көптен күткен арманымыз орындалып жатыр құдағай. Бір балаңыз екі ада болып, бәріміз қуанып жатырмыз. Той той болар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Құдағай қатар бақытты болсын. Той той боласын. Сау, басымыз аман. Екі бала бақытты болсын. Өмір үш өмірде үлкен шаңырақ болсын. Құдағай, сізге де денсаулық болсын адамдарға. Кетейіңіз бар. Аяқтандырамын. Енді, бойын қызым бұрын. Toyuna katsa. Toy kuralı olsun.
Na, kudalar kaydan. Sınavın degen, kudam benim. Ya, bol kosumdu korona gelinde. Ya, altta alam zası boyunca, kısık yazı yok. Ya. Aro, rıza olsun. Bu de tamaş adam edin. Bu de kerim adam edin. Eşkinin koyun çıkmaytının sonunda yok. Айтекенің қызы болса да енді өзімнің
Жан қабырғым дейді ғой, жан жолдасым. Жабыр, соның жан досы Нұршаш. Қош келдік, Нұршаш. Тұрман көшесіне, Тұрман сапқызына. Тұрман негізі көп айтам деп осы кеше жұмыста жүргенде нағашым шақырып еді жібер. Ойбай, осы көптен күтіп осы 9 жыл күттім осы тойды өзім лично. Көшіп келгелі бар ғой. Сол жұмыста жүргенде ойбай тойға қатысам айтып болды ғой мына нағашымның деп. Содан не керек? Бастықтарды бір естіп қалды ғой ішімдегі тілегімді. 30 кг жеп бітті екі апта бұрын. Осы міне бұйырып, міне нағашымның тойын көріп, нағашымның қуанышын көріп, Аллаға шүкір бүгінде. Нағашы, ал қуанышың ұзағынан болсын, бақытты ол, ал апа. Міне, білесіз ғой тілегіміз, қуанышымыз бәріміз ортақ бір. Әйтеуір, тойымыз көпке жетіп жатыр. Тойдан тойға жете берейік. Ал құрметті 90-дар, құтты болсын тойларыңыз. Енді бұйырса, біздің үйге, біздің ауылға тек шай ішу келеміз деп пе? Тек шай ішеміз, айбетлендер деп пе? Уже не, усиление қатты болып жатыр. Ал, давайте, аман болыңыздар, тойдан тойға жете берейік. Қалғының ақшасын артынан төлерсін, ашы. Давай, бақытты. Рахмет, құмар. Аман бол, келіңіздер. Айтқан кетті, айтқан қалған қарамда құтты осын. Мәдегіміз аматтан айын деп отыр бұл жерде. Қақтасын бір жаңа айын деп. Осы қосарлы қалған бұл жатыр. Көршілер сіздер көлесі, қызықтың бәрі сәйтер көлесі дұрыс. Аралашшай, тәртішай, бәрі өздерің үйлі біргесін. Ал, естелік суретіне түсің. Аралас түсіміз бар, бірге түсіңірек бір қазақтың балдарымыз бол. Сула тигер,
Kudaşa esim? Aygerim, Aygerim Kudaşa'nın komandasında oturğanın barlığı sizge Şenski tanalıspen keşikpey kelim degen ən bar eken, solarını aytasız. Ket ülkelerden bastap bäriniz. Al Kudaşa'nın barlığı. Oh,
шөбелерінде, бірақ правила бұзылып кетті, столдан шығуға болмайды. Кеше Бақытбек те ортаға шығып кетті. Жаңа достарына шықпап еді, шаш айтқан ба, Айгерімнің командасы поддержка берді деген болып тұр ма? Сен таке неге жақындап жатыр жайлап, сен чектің деді, отыра бер, отыра бер, ничего страшного. Отыра бер, Бақытбек отыра бер. Сіз алып шыққан, болды болды. Жанжалымыздар айтса заң болды. Отыра бер, отыра бер, отыра бер. Бақытбек отыра бер. Ал менің командам достары бар шықты. Подарок, Айгерім, подарок кімге бергің келеді? Любой бір күшті деген біреуге бере сал.